سەرۆکی پەرلەمانی بەریتانیا ڕێگە نادا سەرۆکی ئەمریکا لە پەرلەمان وتار پێشکەش بکات. بەپێی ئەمنستی ئینتەرناشناڵ، هەزاران کەس لە سووریا لە چەند ساڵی ڕابردوودا لە سێدارە دراون. ئەحمەد تورک لە پاش ئازادکردنی باس لە ڕەوشی سیاسیی تورکیا دەکات. خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. کورد کۆنێکشن ڕۆژێن سێشەم و ئینان لە بەشێ کوردیێ دەنگێ ئەمریکا تێ ئامادەکردن و پێشکێشکردن و بە ئاواکی زندی لە کەناڵا ئێن ئاڕ تی تێ بەڵاڤکردن. دەستپێک ژ ئەمریکا دە. دادگەهەکا فیدراڵی یا پێداچوونێ لە ئەمریکا بریارە ئیرۆ دانیشتنەکێ li dar xe li dor gotûbêjkirina yasayî li dor biryara cîbicîkara Serokê Amerîka Donald Trump ya qedexekirina koçber û penaberan yên ku ji heft welatan dê derbasî Amerîka nebin ku piraniya xelkên wan misilman in. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de. Rêveberiya Serok Donald Trump hewl didit biryara demkî ewa li roja Îniyê ji aliyê dadwer James Robert ve hatî dan pelwişînit. Dadwerê wîlayeta Washington rêgirî li rênmayiyên Trump derbarey derbasbûna penaberan bo Amerîka ji heft welatên piraniya misilman dikit. Peyvdarê Koçka Spî Sean Spicer dibêjitin ez piştrast im rêveberî wê vê dozê bi dest bixit. Em bi yekcarî hizrên stratejî nakin bi baweriya min dadgehê daxwaza helsingandina her du aliyan derbarî vê dozê kirin. Qanûn ron û eşkere ye. Desthilateke mezin ya serok heye di derbarî parastina xelkê Amerîka û binyadên welatî. Berpirsên firokexane û xalên sinûrî dest bi derbaskirina rêvingên xwedan vîze kirin li gor biryara dadwerê Washington. Serok Trump biryara dadwer James Robert li ser Twitterê red kir û got, Dadwer welatê me di êxtet metirsiyan de û eger tiştek çêbibet ew berpirs e. Aloziya biryarên serokayetiyê û binyadên dadweriyê li Amerîka karvedan di nav perlemanê hevalbenda dîrokiya Amerîka hebû. Serokê Xana Jêriya Perlemanê Brîtanya dibêjit, ew bi tundî dijî derfeta hebûna xwendina gotareka Serok Trump e beramber perlemanê welatê xwe eger seredana Brîtanya bikit. If a state visit takes place. Eger seredana welat hate kirin, ev ê peywendî bi rêzgirtina serokê perlemanî ve nîne. Ez hez dikim dijayetiya me peywendî bi nijadperestiyê ve heye û em piştevaniya wekheviyê li hember qanûn û dezgehên dadweriyê dikîn. Serokwezîra Brîtanya Theresa May li dema seredana Koçka Spî li meha borî, Serok Trump bo Brîtanya vexwend. Lê divê Serokê Perlemanê Brîtanya qayil bit da Serokê Amerîka gotarekê pêşkêş biket. Serokê Amerîka çendîn soz û ji wan avakirina dîwarekê navbera Amerîka û Meksîkê û tundkirina derbasbûna koçberan û soza guhartina peywendiyên Amerîka digel NATO dabû. Lê bicihkirina van sozan rê bi rê berjewendiyên niştimanî û pirsên qanûnî dibit. Serok Trump piştevaniya Amerîka bo NATO piştrast kir. Serok Trump her wisa ji navbirina tîrora Îslama radîkal tekez kir û berevanî ji biryarên serokatiyê kirin. We need strong programs. Divêt me programeka bihêz hebît, da xelkê hej me diket, bihêt û digel me da bijît, ne ew kesên hewla wêrankirina welatê me biden. Biryarên serokatiyê rê bi rê hevrikiyên qanûnî dibin û bandor li ser têkeliyên Amerîka û cîhanê dikin ku paşeroja wan têkeliyan xuya naket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. ئایا لەم زیاتر لە دوو هەفتەی ڕابردوودا سیاسەتی دەرەوەیی و ناوخۆیی بەڕێوەبەرایەتیەکەی دانۆڵد ترامپ دەرکەوتوون؟ ئەی دەبێ کاردانەوەکان چی بن؟ دکتۆر ئەنتۆنی کۆرتسمان لە نێوەندی لێکۆڵینەوەی ستراتیژی و نێونەتەوەیی وەڵامی ئەم پرسیارانە دەداتەوە. لەوەتەی سەرۆکی نوێ داناڵد ترامپ دەستبەکار بووە و یەکەم بڕیاری سەبارەت بە کۆچ، ناڕەزایەتی شەقامی بەدوای خۆیدا هێنا و تا ئێستاش بابەتی گەرمی میدیاکانە، بەڵام هێشتا ڕوون نییە هەگبەکەی سەرۆکی نوێ دۆناڵد ترامپ چی تری تێدایە. Very early on. هێشتا زووە بڕیاردان لەسەر ئەو کاروبارانەی ئیدارەی ترامپ، هەندێک لە دیموکراتەکان پشتگیری زۆری ئەوە دەکەن کە ڕێگری بکرێت لە هاتنی تیرۆریست بۆ وڵاتەکەمان، بەڵام مەرج نییە پشتگیری لە بڕیارەکەی سەرۆک ترەمپ بکەن. بە نموونە کەسی گرنگی کۆمارییەکان وەکو جۆن مەکین و سیناتۆری دیکەش لەگەڵ ڕاکانی سەرۆکدا نین. من زۆر دڵنیا نیم کە چی ڕوودەدات، لەو باوەڕەدام ئەمە بۆ زۆربەی سیاسەتەکانی ئەمریکا نەک تەنها سەبارەت بە دۆسیەی کۆچبەری، چەندان ساڵە ئەم دابەشبوونە لە نێو دیموکرات و کۆمارییەکاندا هەیە، ئەوەش خەسڵەتی دیموکراسیەتە، بەڵام جیاوازییەکەیان ڕەش و سپی نییە، بەڵکو سوور و شینە. هەموو چوار ساڵ جارێک دوای تەواوبوونی ململانێی هەڵبژاردن و دەرکەوتنی سەرۆکی نوێ، دابەشبوونی کورسییەکانی کۆنگرێس و سیناتۆرەکان بەسەر دیموکرات و کۆمارییەکاندا، هەموو هەوڵەکان بۆ ئەمریکا دەبێت. ئەنتۆنی کۆردسمان، ئەو پیاوەی سەری لە سیاسەت و لێکۆڵینەوەدا سپی کردووە و بارودۆخی ئێستای سیاسی ئەمریکا بە دژوار ناوەبات. Most of America goes on. زۆربەی ئەمریکییەکان درێژە بە ژیانی خۆیان دەدەن، سەرباری ئەو هاژ و هوژە سیاسییە و دابەشبوونە. دیموکرات و کۆمارییەکان هەردوولا دەتوانن پێکەوە کار بکەن. بەڵام ئاشکرایە کە لەسەر هەندێ بابەت ناتوانن پێکەوە کار بکەن، ئەمانە وەک کاروباری دەرەکی، کێشەکانی ناوخۆ. بەڵام دیموکراسییەت ئەو جیاوازییانەی هێناوەتە کایەوە. ئێستا لە ڕووی سیاسییەوە بۆ ئەمریکا کاتێکی دژواری سیاسییە. This is the plan to defeat. لە ئەمریکا هەموو سەرۆکێک دوای هەڵبژاردن دەکەوێتە جێبەجێکردنی ئەو پەیمانانەی کە بە خەڵکی داوە. داناڵد ترامپ زۆر باسی لەو هێزانە دەکرد کە لە شەڕی داعشدان، پێویستە هاوکاری زۆرتر بکرێن. کوردیش لە هەرێمی کوردستان و سووریا دوو هێزە شەڕکەرەکەی دژ بە داعشن. داخۆ ئەم ئیدارەیە گرنگی زیاتر بە دۆسیەی کورد دەدات؟ کۆردسمان لە شەستەکانەوە شارەزای دۆزی کوردە. There is a famous saying, the Kurds have no friends. وتەیەکی بەناوبانگ هەیە کە دەڵێت کورد هاوڕێی نییە، لە ڕاستیدا هەندێک جار هاوڕێیان هەبووە، بەڵام کێشەکە لەوەدایە کورد کۆتایی بەم وتەیە نەهێناوە. بەشی دووەمی وتەکە پەیوەندی بە خودی کورد خۆیەوە هەیە. بەشێکی زۆری ڕاوەستاوە لەسەر سەرکردە کوردەکان داخوازییەکی بەجییانە بکەن کە ئامادەبن سازش بکەن لە پێناو دۆزینەوەی چارەسەریدا تا سەقامگیری بهێنێ و کورد یەکبخات وەک لەوەی دابەشیان بکات. سیاسەتی وڵاتە زلهێزەکە تەنها بۆ وڵاتێک نییە کە ناوی ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکایە، بەڵکو کاریگەری بۆ سەر وڵاتانی دەرەوەش دەبێت. سەرۆکی نوێ لە کێشەی کۆچەوە دەستی پێکرد، داخۆ لەمەڕ دۆسێکانی رێکەوتنی ئەتۆمی ئێران و وڵاتی چین و رووسیا و کێشەی سنوور لەگەڵ مەکسیک و شەڕی دژە تیرۆر روون نییە. چی بەدوای خۆیدا بێنێ. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا، واشنتن. Di yekem axaftina xwe ya giştî de piştî rêwresmên sondxwarina Donald Trump bo serokatiya Amerîka, berbijêra berê ya hilbijartinên serokatiya Amerîka Hillary Clinton behsa siberojeke ronî ji bo serkirdayetiya jinan li Amerîka kir û handeriya wan kir ku bibin stûnên siberoja Amerîka. Wê got, Li gel zehmetiyên em rastî wan tên, ez bawer im siberoj ya jina ye. Clinton pesna xwepêşandana jinan a roja piştî sondxwarina Trump kir û got, Niha berî her dem bêhtirî her demekê pêwîst e em haydar bin. Wê di konferansa Makers a 2017 de bang li organîzerên jin kir ku bibin mînak ji bo her jin û keçeke cîhanî û got, Ji bîr nekin ku em qehremanên çêkirina dîrokê ne. بەڵێ پێم وایە بێ هیچ چەن و چۆنێک پێشێلکاری مافەکانی مرۆڤی خەڵقە و. یەکەم شت دەمەوێت بڵێم ئەو ڕاپۆرتانە بە شێوەیەکی بەرچاو گرنگن. بەڕاستی حکومەتەکان زۆر جار دۆسێی ئاسایشی نیشتیمانی و بەرەنگاربوونەوەی تیرۆریزم وەک ڕەوایی دانێک بە پێشێلکاریەکان بەکاردەهێنن. چاوەڕوانی ئەم دیمانەیە بن لە ئێن ئاڕ تیەوە. Rêxistina Navnetewiya Lêxweşbûnê Amnesty International di raporteke xwe de roja îro ragihand ku hêzên hikûmeta Sûriyê Li zîndana Sêdnaya bêhtirî derdora 13 hezar kes sêdare kirin. Cîgira Rêvebira Vekolînan a Nivîsîngeha Herêmî ya Amnesty International li Beyrût Lên Malûf bang li Neteweyên Yekgirtî kir ji bo vekolînan. Em banga Neteweyên Yekgirtî dikîn ku vekolînên zelal û serbixwe bikin li dor tiştê ku li Sedneya dibe û da ev yek pêk bê, em bang li hikûmeta Sûrî dikîn ku rê bide vekûlerên Neteweyên Yekgirtî da derbazî zîndana Sedneya bibin û her wiha zîndan û girtîgehên din ên Sûriyê. Li gor raporta Amnesty ev sêdarekirin di navbera salên 2011 û 2015 de pêk hatibûn. Amnesty dibêje wan sedem nînin ku bihêlin ew bawer bikin ev prose hatiye rawestan. Ew dibêje renge bi hezaran kes piştî sala 2015 ta niha hatine sêdarekirin. شاندێکی ڕووسیا لە سووریا دەڵێت، گەلی سووریا بڕیار دەدات لەسەر دەستووری وڵاتەکەی و ڕووسیا ڕوانینی خۆی لەسەر ئەم دۆسێیە ناسەپێنێت. ئەم لێدوانەی سەرۆکی شاندەکەی ڕووسیا پاش کۆبوونەوەکەی بوو لەگەڵ هەدیە خەڵەف عەباس، سەرۆکی ئەنجومەنی گەلی سووریا. شاندی ڕووسیا جەختی کردووەتەوە لەسەر پشتیوانی سەروەری خاکی سووریا و وابەستەیی مۆسکۆشی دووبارە کردووەتەوە بۆ بەردەوامی لە شەڕی دژی تێرۆریزمدا. لەوەتای داناڵد ترامپ پۆستی سەرۆکایەتی ئەمریکای وەرگرتووە، باسەکان سەبارەت بە کۆماری ئیسلامی ئێران گەرم و گوڕن. لە ڕاگەیاندنەکانیاندا یاخود لە پۆستەکانی تۆڕی کۆمەڵایەتیی تویتەریشدا سەرۆک ترامپ توند قسە بەرامبەر ئێران دەکا. چاودێر ئەم ڕەوشە نوێیە بە گۆڕانکارییەک لە سیاسەتی ئەمریکادا بەرامبەر ئێران دادەنێن. ئەگەر وەها بێت، ئایا ئەم سیاسەتە نوێیە ئەرک و بەرپرسیارێتی ئۆپزسیۆنی ئێرانی دەگۆڕێت؟ پێشتر ئەم پرسیارەم لە عەبدوڵڵا موهتەدی، سکرتێری گشتیی کۆمەڵەی شۆڕشگێڕی زەحمەتکێشانی کوردستانی ئێران کرد. وەڵا حەقیقەتی ئۆپۆزیسیۆنی ئێرانی دەبوو زۆر زووتریش کۆبوایەتەوە، ئێمە هەمیشە لەسەرەوە پێداگریمان کردووە و لە حەدی توانای خۆشماندا بەشداریمان کردووە و هانمان داون و پەرەمان پێداوە، ئێستاش ڕەنگ بێ جارێکی دیکە لە ساڵی 2017 فرسەتێکی نوێ دیسان بخوڵقێ بۆ ئەوەی ئۆپۆزیسیۆنی ئێرانی لە دەوری یەکتری کۆبێتەوە، کۆنفرانس و کۆنگرە بگرێ، لە یەک نزیک بنەوە، دەنگێکی دلێرتریان بێ لە ئاست ڕووداوەکانی ئێران. با ئەوەش بڵێم بە بڕوای من هاتنە سەرکاری ترامپ ئۆپۆزیسیۆنی ئێران تووشی لەوانەیە لێکترازانیش بکا، هەرەوە نییە لێکیان نزیک کاتەوە، ڕەنگ بێ هەندێک کەس بە تایبەت ڕێفۆرمیستەکان و ئیسڵاحخوازەکان و هەندێک هەندێک ناسیۆنالیستی ئێرانی زۆر وەیا چەپ هەردووکی چەپی ئێرانی، ناسیۆنالیستی ئێرانی و ئیسڵاحخوازانی ئێرانی ڕەنگ بێ سڵ بکەن لەوەدا کە لە بارودۆخی نوێدا خۆیان زۆرتر نیشان دەن. لە جیاتی ئەوەی دوژمنایەتی ئێران بکەن زۆرتر کە بە حیساب ئۆپۆزیسیۆنی ئەم ڕژیمەن زۆرتر دەکەونە ڕەخنەگرتن و دوژمنایەتی کردنی سیاسەتی ئەمریکا ئەوەش نابێ بە دوور بگرین بەڵام ئەوانەی وانین ئەوانەی بە ڕاستەقینە خۆیان بە ئۆپۆزیسیۆنی ئێران دەزانن خوازیاری گۆڕانی نیزامی سیاسین و لەوانە کورد بە بڕوای من جێی خۆیەتی کە جموجۆڵێکی زۆرتر لە خۆیان بنوێنن. بەڵام کاک عەبدوڵا یەکێک لەو گلەییانەی کە لە ئۆپزسیۆنی کوردی دەکرێ ئەوەیە کە ئامادەییەکی تۆکمەی نییە لە لە ناو واشنتۆن. بەڵێ بەداخەوە وایە. ئەگەر ئەو پێشنیارە قبووڵ کرابایە کە ئێمە لیژنەیەکی هاوبەشمان بایە کە بیتوانیبایە لە لە سەرۆک و سکرتێرەکان یاخود لە کەسانی دیکە لە کادرەکانی دیکە لە ئاستی پەیوەندییەکاندا بە دنیادا بگەڕێ هەر ئەمریکاش نیە ئەوروپا هەیە زۆر شوێن هەیە ئێستا تەبعەن ئەمریکا گرنگتریش بووە ئاوا نەدەبوو بەڵام ئێستاش نەچووە بچێ بە بڕوای من ئێستاش نەچووە بچێ ئێستاش جێی خۆیەتی کورد هەم چالاکتر بێ هەم یەکگرتووتر بێ لە باری پەیوەندیە نێونەتەوەییەکانی خۆیەوە. ئێمە کوردی ڕۆژهەڵات زۆر جار من ئەوەم باس کردووە پشتگوێ خراوین، بۆ خۆمان دەبێ هەوڵ بدەین و ئەگەر یەکگرتوو بین بە بڕوای من سەرنجی کورد و لە ناوچەکە و سەرنجی هەموو دنیاش بۆ لای خۆمان دەتوانین ڕاکێشین. ئەی کاک عەبدوڵا بۆ یەکگرتوو نابن؟ ئەرێ بۆ نابین کاکە دەبوو ببین بڵێم چی ئێمە زۆرمان هەوڵداوە الان وەختی کۆراندنەوەی ئەو شتانە ڕەنگ بێ نەبێ بەڵام بە هەر حاڵ دەبێ ببین و ئەگەر لە ڕابوردووشدا هەر پاساوێک بووبێ بە بڕوای من ئیتر ئەم سەردەمە هیچ پاساوێک وەلەو پاساوەکە حەقیش بێ بەڵام بچووکترە لە بەرژەوەندێکی گەورەی کە ئێستا لە ئارادایە بە بڕوای من چاکمان ناڵێ مێژوو ئەگەر ئێمە وەڵامی ئەم سەردەمە نەدەینەوە هیچ کارێکی گەورەش نییە چی دەبێ ئێمە جەبهەیەک یا بەرەیەکی کوردی لە ئێران پێک بێنین چی دەبێ لیژنەیەکی هاوبەش جا ئێستا باسی پەیوەندییەکانە باسی دیپلۆماسی جیهانیە بەڵام لیژنەیەکی تەنسیقی هاوبەشی پێشمەرگایەتی و بۆ زۆر بواری دیکە هەیە بۆ ڕاگەیاندن هەروایە من زۆر جارەوەم داوا کردووە بە تایبەتی لە یەک دوو ساڵی ڕابردوودا کاکە بە هەموومان تەلەویزیۆنێک دانێین ئەخ کوردی ئێران ئەو هەموو تەلەویزیۆنەی بۆ چییە؟ هەر حیزبە و تەلەویزیۆنێکی بۆ چییە؟ تەلەویزیۆنێکی پرۆفشناڵ بێ هەموومان دەستمان تێیدا بێ هەموومان تەییدی بکەین بەڵام پرۆفشناڵ بێ بەڕاستی دەنگی هەموومان بڵاو دەکاتەوە خۆ کەس گوم نابێ و کەس زیان ناکات. دەقی ئەم دیمانەیە لەگەڵ عەبدوڵای موهتەدی دەتوانن لە ماڵپەڕ و لە فەیسبووکی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا ببینن. Serokê Îranê Hesen Rûhanî îro got rêkeftina navokî ya Îranê li gel hêzên mezin ên cîhanê dikare bibe nexşereyek ji bo nakokiyên din ên Rojhilata Navîn. Di axaftinekê de li Tehranê Rûhanî got bi dehan guftûgoyên wiha dikarin rê vekin ji bo ewlekarî û seqamgîriya herêmê û hîn jî Serokê Amerîka Donald Trump vê rêkeftinê wekû rêkeftineke xerab bi nav dike. Rûhanî her wiha got, Guftûgoyên navokî hiştin ku axaftinên aştiyê meha borî li Kazaxistanê bibin bi serkirdayetiya Rûsya ji bo proseyeke aştiye nû li Sûriyê. Hêjayî gotinê ye, rêveberiya Trump hefteya borî cezayên aborî dan ser bêhtirî 24 kompanî û kesayetiyên Êranê piştî ku Tehranê têsta mûşekeke balistî kir. Ahmet Turk وەک دادپارێزی گشتی لە تورکیا دەڵێ بە تاوانی ئەندامێتی و هەروەها پڕوپاگەندەکردن بۆ ڕێکخراوە تێرۆریستییەکان لە گرتووخانە دەهێڵرێتەوە. ڕۆژی سێی ئەم مانگە ئەحمەد تورک ئازاد کرا و ئەحمەد تورک کە پۆستی هاوشارەداری ماردینی هەبوو لە لێدوانێکی تایبەتدا بۆ دەنگی ئەمریکا دەڵێ بەردەوام دەبن لەسەر خەباتکردن بۆ ئاشتی لە تورکیادا. Girtina Ahmet Turk di raya giştî de bû sedema nerazîbûnê. Hem ji ber rol û mîsyona wî a ji bo tekoşîna aştiyê û çareseriyê, hem jî temenê wî yê mezin û rewşa saxlemiya wî. Birêz Turk ji Dengê Amerîkayê re axivî û destnîşan kir bi girtina wî û Selahattîn Demîrtaş xwestin ku Kurdan bêdeng bikin û bitirsînin. Zanin ev pêvajo ji bo gelê Kurd bêdeng bihêlin rastî jî ev pêvajoya dest pê kirin. Ê min texmîn dikir yanî ji Selahattîn Demirtaş heta Ahmet Türk her kesî ki têxin zîndanê ji bo Kurd bêdeng bimînin, ji bo gel bitirsînin. Siyasetvanê Kurd dibêje ji ber Kurd di Rojhilata Navîn de bûne aktoreke siyasî, Tê xwestin ku pêşî li wan bigirin. Lewma jî siyasetvanên Kurdan dikin girtîgehan. Zîndanat hene. Lê berî her tiştî ew kesê bawermend, ew kesê siyasetmedar îro giş hemû carek din di zîndana de ne. Em vê zanebin îşte 12 13 parlamenterê me, serokê partiyê me, serokê şehirvedariyê 70 kes îro di zîndana de ne. Rastî ev siyasetek carek din ji bo Kurda bêdeng bikin, di Rojhilata Navîn de guherandin çêdibe, di Rojhilata Navîn de Kurd artıq bûyî aktorekî girîng mezin ê dixwaze vê demê Kurda bêdeng bihêlin. Wî bi bîr xist ku polîtîkaya dewletê a li hember çareserkirina pirsa Kurd polîtîkaya zordestiyê û tundiyê ku di salê 80 û notî de jî hatibûn dubarekirin. Ev cara sisiya hûn sêbare bikin jî tu çi ka wê tu? Riya wê aşitî, riya wê diyalogê, riya wê demokrasiyê, riya wê mafê însanan bi cih bînin. Îro gel ez ne dijminê hev in. Gelê Kurd û Tirk û Ereb ne dijminê hev in. Lê ev siyaseta hatiye meşandin, ev siyaseta çewt, ev siyaseta xelet, ev siyaseta çik Gel anînin hemberî hev. Ji ber vî ya wexta em demokrasî, mafê însana, nasnama însana em rastî jî pêş bigirin, em jê rûmet bikin, van astengiyana nayên holê. Ê lê îro sirecek wanî, pêvajoyek wanî berdewam dike. Rastî jî çiqasî alozî û astengî jî hebe jî, Riya wê aşitî yê, bi aşitiyê ancax ev pirsgirêka re çareser bibin. Ahmet Turk destnîşan kir ew dixwaze berdana wî bibe destpêka berdana siyasetvanên Kurd, lê di nav şert û mercên Tirkiyeyê de niha serbestberdanek ji bo siyasetvanên din xuya nake. Ahmet Turk gotinên xwe yên çar sal berê bi bîr anî û got, Nifşên wan ku ji ortê rabe, nifşê nû ne ê diyalogê ye. Min got ku ev nifşê me her derbas bibin, ev nifşê nû û rastî jî nikan bi wan re rûnê û pirsgirêka çareser bikin. Yanî ev jî heqîqetek e. Em dibînin yanî ew nifşê aşîtiyê dixwazin jî gelek kêm dibin. Siyasetvanê Kurd da xuyakirin ku tekane rêya çareseriyê, rêya aştî, demokrasî û diyalogê ye. Dewlet ji bo pirsgirêkê çareser bike rastî jî tu gava navêjin. Ev siyaseta tung û teng rastî jî em zanin di pêşerojê de ew hîn problemên mezin derxin meydanê. Lê hêviya me, umîda me vê siyaseta tund, vê siyaseta ser înkarê tê meşandin ji holê rabin. Em jî dinerin, difikirin, pêvajoyê em dinerin ka bigihîşin kî derê. Rastî jî îro siyasetek flu yan tiştekî xuya bike em nikan tişkî bibêjin. Ama çi bijî em hêviya xwe wenda nekin, ji bo aşitiyê û barişê em xebatên xwe berdewam bikin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Mêrdîn. Partiya Demokratîka Gelan û Kongira Demokratîka Gelan helmetek li Stenbolê bi navnîşana Na destpêkirin li dor referandoma Tirkiyê ya ku dê bibe li ji bo guhertina destûr û dayîna desthilatên berfireh ji bo serokatiya welêt. Peyamnêra me li Stenbolê agahiyên zêdetir hene. Tirkiye ber bi referandûma guhertina qanûna bingehîn ve diçe. Ji aliyekê ve ji bo betalkirina referandûmê ji hin aliyan bertek tên nîşandan. Ji aliyê din ve jî partiyên siyasî jî kampanyayên xwe diyar dikin. Di vê navê de pêşeroja me heye. Di vê navê de azadî heye. Ji bo azadî, ji bo aşitî û wekheviyê em dibêjin na, na, na. Partiya Demokratîk a Gelan, Kongreya Demokratîk a Gelan û pêkhateyên Kongreya Demokratîk a Gelan li Stenbolê deklerasyona xwe ya bi navê Ji bo komerekî demokratîk û welatekî hevpar na bi civîneke mezin diyar kirin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan ku hevserok û parlamenterên wan bi mehane di zindanê de ne jî li deklerasyona na amade bûn. Berdevka Kongreya Demokratîk a Gelan Gulîstan Koçyît daxuyaniya hevpar xwend. Wê da zanîn ku guhertina qanûna bingehîn rê li rêvebiriya totalîter û nedemokratîk vedike û got em ê ji bo her kesî bibêjin na. Em wekî hêza ked, demokrasî, aştî û azadiyê ji bo jiyaneke azad, demokratîk û wekhev em dibêjîn na. Biryara na dê rêka Tirkiyaya demokratîk veke. Hevserokê Partiya Demokratîk a Herêman Kamuran Yüksek jî ji Dengê Amerîkayê re qala berteka partiya xwe û gelê Kurd kir. Wî got ji ber ku di nava vê qanûnê de navê Kurdan tune ye û nehatiye pênasekirin em dibêjin na. Çima gelê Tirkiyê tevayî tê de tune? Çima gelê Tirkiyê de ku jiyan dikin wekî Çerkez, Pomak, Ermen ev nav de tune? Yanî mafê wan nehatiye pênasekirin, nehatiye naskirin. Makeqanûnekî aha jî nayê qebûlkirin 90 sal e Tirkiye nav xeterekî de ye. Em dixwazin ev bê guhertin. Lê belê vê makeqanûna nû de ev guhertin naxuyê. Tenê pergala hikûmet ê çawa be, erkê serokkomar ê çawa be ew tê pênasekirin. Her wiha Yüksek bal kişand ser girtina hevserok û parlamenterên HDP'ê û got. Parlamenterê HDP'ê girtîne 70 şarederên me, hevserokê şarederên me DBP'ê girtîne, bi hezaran endamên me DBP û HDP'ê girtîne rast e. Ev ê elbet yanî hinek zehmetî derxe. Lê belê em tevgerekî siyasî wisa ne ki em hêza xwe gel digrêne. Hêjayê gotinê ye ku Partiya Komariya Gel, CHP, jî ji bo guhertina qanûna bingehîn dibêje na. Serokwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim dibêje tenê Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, û FETO kampanyaya na dimeşînin û CHP jî daye pey hdp lewma dibêje na. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. دوابەدوای ئازادکردنی ناوچەکانی ڕۆژهەڵاتی موسڵ، وەک پەیامنێری دەنگی ئەمریکا دەڵێت تا ئەندازەیەک ژیانی ئاسایی گەڕاوەتەوە بۆ شوێنەکانی ئازادکراون و خەڵک بە ئاسایی ژیانی ڕۆژانەی خۆیان بەسەر دەبەن، بەڵام داوای دابینکردنی خزمەتگوزارییەکان دەکەن لە حکومەتی نێوەندی عێراق. Mûsil ew şar e ku zêdetir ji du salan li bin desthelata çekdarên DAIŞ da bû û niha aliyê çepê evî bajarî hatiye azadkirin ji layê hêzên Iraqî ve. Li hindek cihan tenê avahiyên xirabkirî û kolanên pir ji ker û pirtên gule û hawin û otombêlên teqandî dihêne dîtin. Belê li hindek cihên din xelk dest bi karên xwe kirîne û dukan û xwaringeh hatine vekirin û ev xelke hewl didet jiyaneka wekû pêş ya DAIŞ nîkene ve. Em azad bûyîn, xelkê dest bi karê xwaringeha kirin û karmend diçin ser karê xwe û xwendekar jî diçin dibistanê. Niha xelk bawer nake ku em ji xemekê mezin rizgar bûyîne. Nuha li setê hatiye guhertin. Rewş wekî berê nemaye. Berê kar nebû û nedihêla tu kar bikey. Û spas bi Xwedê rewş gelek hatiye guherîn li gel berî noke. Di gel vekirina bazar û dukanên şarê Mosilê xelk di ewê baweriyê de ye ku xizmetgozariyên serekî bo bihêne dabînkirin da ku bikarin berdewamiyê bi karên xwe. bikin. Em dixwazîn dezgehên hikûmî vegerine ve û bihêne vekirin û av û kehreba bihête dabînkirin û tu zanî nûke hawlatî tûşî nexweşiya bûyne ji ber nebûna ava paqij. Azadkirina aliyê çep ê bajarê Mûsilê niha jiyan lê ta radekî asayî bûye. Belê xelkê bajarê Mûsilê wisa xuya dikin ku hikûmeta navendî pitir harîkariya wan biketin ji aliyê xizmetguzariyan ve da ku jiyan wekû berê bizivrîte ve. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil. Hûn ji bo nûçe, pêzanîn û şahî diçin ku Dengê Amerîka em li cihê bûyerê ne. Nûçeyên girîng ji bo we dişopînîn. Bi YouTube û Facebook û Twittera xwe ya Kirmancî û Soranî. Bernamên siyasî, hunerî û ronakbîrî, bernama Kurd Connection di NRT TV de dikarin li televzûn û radyoya Pişka Kurdî ya Dengê Amerîka bişopînin û guhdarî bikin. Hemî platformên mîdyayî yên Pişka Kurdî ya Dengê Amerîka di xizmeta we de ne. We ciyek rast hilbijartiye. Dengê Amerîka jê dera herî bawerpêkirî. یەکێک لە خواردنە بەتام و چێژەکان و پڕ لە بۆن و بەرامە سەروپێیە یان با بڵێین گیپە. ئەگەرچی زۆر کەس دەڵێن ئەم خواردنە بۆ وەرزی زستان و سەرماوسۆڵەیە، بەڵام بڕواتان بێ ئەوەندە خۆشە لە هەموو وەرزێکا ئەخورێت تەنانەت لە چلەی هاوینیشدا. پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لە سلێمانی چۆتە سەروپێخانەیەکی شار و لە دروستکردنی سەروپێوە تا خواردنی بۆ باس کردووین. ئێستا کاتژمێر یەکی شەوە، لە ناوجەرگەی بازاڕی شاری سلێمانیدام، ئەمە سەرەی وەرگرتنی مووچە نییە، سەرەی وێنەگرتنیش نییە لەگەڵ سەرکردەیەکی دیاری سیاسی یان ئەستێرەیەکی سینەمایی یاخود هونەری یا تۆپی پێ، بەڵکو ئەمە سەرەگرتنە بۆ کڕین و خواردنی سەر و پێ. بە تایبەتی شەوانە من یەم بۆ یەک لە دوای دەمسەوە خواردنێکی خۆشە خواردنێکی چاکە. سەروپێ ئەو خواردنەی خەڵکێکی زۆر ڕووی تێدەکەن و دەیخۆن، بەتایبەت لەم وەرزی سەرما و سۆڵەدا. قەیرانەکە وەڵا دەوری هەیە یانی بڵێم بەس چونکە ساردە دنیا بەفرە و ساردە خەڵک هەر ژۆ نایەتە ئەخوا خواردنێکی زستانەیە. ئامادەکردنی سەروپێ بە ڕۆژە، لە کاتژمێر نۆی بەیانییەوە دەستپێدەکەن تا کاتژمێر یەکی پاشنیوەڕۆ پاکی دەکەن و چاکی دەکەن، دواتر دەیخەنە سەر ئاگر و لە مەنجەڵی گەورەدا دەیکوڵێنن تا کاتژمێر یانزەی شەو، واتە زیاتر لە 14 کاتژمێری دەوێت، بەڵام هەندێک ئەم بەرهەمەی کە بە 14 کاتژمێر ئامادەکراوە بە دە دەقیقە دەخۆن. سەروپێ ئەرکی زۆرە بەس حەزە. حەزمان لێیەتی جنا سەروپێ زۆر ئەرکی گرانە. خواردنی سەروپێ بۆ ئەوانەی ئارەزووی دەکەن، دەڵێن بە دەست بیخۆی تامی هەیە وەک لە کەوچک. دە دوانزە نانی تێ گوشێ تەشتێکی گەورەمان هەیە تێ گوشێ دایکم ئاوا مەنجەڵی تشریبەکە یەکا بەسەرا ئەڵێ هەرکەس بە کەوچک لەو تشریبە بخوا ئەیکەمە قاپێکەوە بۆی بۆ ئەولاوە ئەوەیشی بەدەست دەخوا با بێتە لای خۆمەوە ئاوا. ئەگەرچی سەروپێ بە خواردنێکی دێرین دادەنرێت، بەڵام گەنجێکی زۆریش لە درەنگانێکی شەودا ڕوودەکەنە ئەم شوێنە بۆ خواردنی. شەوانە لە دوای یانزەی شەو لەگەڵ کەسە نزیکانی خۆمان ڕووەکەینە ئەم شوێنە گشتیانە بەتایبەتی بۆ خواردنی سەروپێ. وەستاکانی ئامادەکردنی سەروپێ پەیامی تەحەدا و هۆشیاریان پێیە بۆ ئەو کەسانەی سەروپێ ناخۆن. وایە چاو ئاه باوکە چاوە خورێ ئەڵێم تۆ چاوم بۆ بخۆ بەس دانی پیا مەنێ هەر بە مەڵاشوو پانی کەرەوە ئەڵێ ئەڵڵا چییە و تام و چێژە تە فێرە بێ بێ هەموو جارێ بۆی دانێمەوە نانە خواردنێکە زۆر خۆشە بەس وایە نازانێ یعنی نوعیش کە سەیرێکە بەس کەوەی کە فێری بوو سەر و پێ ئیتر مستەمڕ مستەمڕی. کاتژمێر شەشی بەیانی گەڕامەوە بۆ هەمان شوێن، بەڵام سەروپێ نەمابوو. من ئیستا وەکو جاران نایخۆم یانی ئەتوانم بڵێم مانگی چوار جار پێنج جار سێ جار پێنج جار ئاوا ئەیخۆم. زۆری گەنج ئێستا ئەیخوا بەس بەشی پیرەکان نامێنێ پیرەکان ساعە شەش حەوت دێن نەماوە بەشی ئەوان نەماوە لەبەر خات گەنجەکان ئەیخۆن. ژیار محەمەد، دەنگی ئەمریکا، سلێمانی. کاک سەڵاح بەڕاستی پێم سەیرە تۆ ئەڵێی سەروپێ ناخۆم. براستی کاک بەلێن هەما ئەز هاتم کو خۆپێشاندانەکی li dijî ew pêşgotina ku te kirî bikim rastî ne ez tenê gelek hene ku way naxwin jî her çendî dibêjin ser û pê xwarina gelek xweş e lê bi rastî gelek jî dibêjin ew xwarin ne gelekî xweş e ji ber şêweyê ku pê tê çêkirin hinekî Guman tê de hene çawa wê bête paqijkirin. Çon ew yeke bes birwat bê min bo xwem beyanî nîweڕۆ ئێوارە هەر سێ ژەمەکە سەر و پێ بخۆم. یانی هێشتا ناڵێم مۆخەی. بۆ وە نۆش و جان بێ بەس بەراستی ئێمە em naxwin. Belê bînerên hêja li vir em digin dawiya evê xeleka xelekê ta roja înê bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Her şad bin.